Fy enw i di Zyborska, dwi'n cerddor a dwi'n byw yn Llanfairpwll. Dwi'n gweithio fel cerddor yn y gymuned a hefyd yn creu cerddoriaeth a prosiectau fy hun. Mae Plas Newydd di bod yn rhan fawr o fy mywyd dros y blynyddoedd diwetha. Oedd o'n un o'r lleoedd cyntaf y ges i'r gyfle i fynd i efo babi fi ar ôl y cyfnod clo. Ac bod y tŷ ei hun yn wych, y gerddi sy'n sbesial i fi bob tro. A felly ar gyfer fy narn i, penderfynais dreulio'r bore yn y gerddi gyda fy merch yn ffilmio hi'n mwynhau'r gofod. Yna nes i gyfansoddi cerddoriaeth a geiriau i fynd efo'r ffilm o'n i wedi creu. Ar gyfer y gweithdai, dwi'n mynd i ofyn i bobl dreulio amser yn yr awyr agored fel nes i, a tynnu cyfres o ffotograffau o'r pethau maen nhw'n teimlo cysylltiad efo. Fyddwn ni wedyn yn edrych ar y delweddau yna, be maen nhw'n olygu, a yna ysgrifennu geiriau yn ei troi fewn i cerddi, alawon neu be bynnag sy'n cael ei greu. Mae mana gwyrdd fel y gwyddom yn dda i'n iechyd a'n lles, felly dwi'n meddwl bod cymryd amser i fod tu allan yn yr awyr agored a sylwi ar bethau yn weithgaredd sy'n mynd i fod o les i bobl, a wedyn yn helpu nhw creu darn o gelf ar ôl gwneud hynny.